ราบ bow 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 May I invite everyone to pay respect to the presiding venerable and the monastic community together. Bow, bow, bow. Now, it's Dhammacakka time to practice meditation in order to attain Dhammacakka, which already exists within all of us. Dhammacakka is the supreme refuge for all of us. Nothing else is comparable. Therefore, from now on, I would like to invite everyone to chant together as a homage to the Triple Gem. Yamahang Samma Sambuddhang Yamahang Samma Sambuddhang Bhagavantang Saranang Khato Bhagavantang Saranang Khato Imina Sakarena Imina Sakarena Tang Bhagavantang Abhipuchayami Tang Bhagavantang Abhipuchayami ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ We all venerate the Lord Buddha, the fully self-enlightened one. We all take him as our refuge, who can end sufferings through this worship. วาขาตัง Yamahang Swaka ธัมมังสารนังคโต Bhagavata Dhammang Saranang Khato อินาสการเนะ Imina อภิปูชยามิ Tang Dhammang ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ We all venerate the Dhamma, well expounded by the Lord Buddha. We all take Dhamma as our refuge, which can end dangers through this worship. ปฏิปันนัง Yamahang Supatipannang สังฆังสรณังคโต Sanghang Saranang Khato อิมินาสการเนะ Imina Sakarena ตังสังฆังอภิปูชยามิ Tang Sanghang Abhipuchayami ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ We all venerate Sangha, the well-practicing monks. We all take Sangha as our refuge, which can end illness through this worship. สัมมาสัมพุทโธภควา Arahang Samma Sambuddho Bhagava พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ Puttang Bhagavantang Abhivatemi Bow, อะโตภควตาธัมโม Swakato Bhagavata Dhammo ธัมมังนัมสสามิ Dhammang Namasami bow, โอ้ยภควโตสาวกสังโฆ Supatipanno Bhagavato Sawaka Sangkho สังฆังนะมามิ Sanghang Namami bow. นะมยังพุทธัสสะภควโต
วภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อุกาสะ อัจจโยโนพันเต อัจจโยโนพันเต อัจจคมา อัจจักขมาย ะถาภาเล ยะถาภาเล ยะถามุลเห ยะถามุลเห ยะถาอกุสเล ยะถาอกุสเล เยมะยังกรัมหา เยมะยังกรัมหา เอวังพันเตมะยัง เอวังพันเตมะยัง อัจจโยโน อัจจโยโน ปฏิคันหาทา ปฏิคันหทา อายติงสังวรายามะ อายติงสังวรายามะ ข้าพระพุทธเจ้าขอ We would like to take this opportunity due to mental, verbal, and physical misdeeds made upon the Buddha, Dhamma, and Sangha. In any cases, as we all were deluded with defiled minds to abuse of the Buddha, Dhamma, and Sangha. May the Buddha, Dhamma, and Sangha forgive all the abuses to all of us from this day forth. All of us will be more careful and considerate with body, speech, and mind from this day onward. Ukasa. We all humbly invite the Lord Buddhas who attained enlightenment in the past, more countless than the sand grains in the four oceans, and all the Lord Buddhas yet to be enlightened in the future, and all the Lord Buddhas enlightened in the present time. May the Lords manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. Ukasa. We all humbly invite the ninefold supramundane Dhammas in the past, innumerable of them, and the ninefold supramundane Dhammas in the future time, and the ninefold supramundane Dhammas in the present time to manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind
of ours at this moment in time. Ukasa. We all humbly invite the enlightened and mundane Sangha in the past, innumerable of them, and the enlightened and mundane Sangha in the future, and the enlightened and mundane Sangha in the present time to manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body and mind of ours at this moment in time. May the power of the Buddha, the Dhamma, the Sangha, of my teachers and preceptors, of my parents, of generosity and precepts, of renunciation and wisdom, of perseverance and patience, of truthfulness and resolve, of loving kindness and equanimity that we have accumulated throughout countless lifetimes, that we have cultivated in the present time, from childhood, remembered or forgotten. May the power of merit and perfections secure all of us. May all of us attain enlightenment at this present moment in time. May this be the foundation of Nirvana. Bow, bow, bow. After we have chanted in homage to the Triple Gem, from now on, let us make good intentions to the path of Nibbana. Every one of us sit cross-legged, the right leg on top of the left leg, the right hand on top of the left hand, the right index finger touching the left thumb. Place them on your lap comfortably. Close your eyes gently. Be comfortable. You don't have to completely close your eyes. Leave a bit of space. Just let the eyelashes touch. Don't squeeze the eyelids. Don't press the eyeballs. Be comfortable and relax every muscle in your body, starting from the head, neck, shoulders, both arms, to the fingertips, your torso, both legs, to the toes. Relax
Adjust your sitting position well. Adjust your body well so that the blood flows freely, preventing cramps and soreness. And make your mind cheerful, joyous, clean, pure, and clear. Be worry-free with everything else. It doesn't matter what it is, be it people, animals, materials, family, business, home, study, or whatever that is beyond this meditation practice. Just let go of everything for now. Release the bondage with everything. Don't let your mind attach to anything else, so that your mind will be clear to be with yourself, and place your mind to be within the body, to be still, softly, at the seventh base, at the center of the body, which is in the middle of your stomach, 2 finger widths above the navel. You can simply remember that it's in the area in the middle of your stomach. It's an important position because apart from the position of birth, death, sleep, awake, it is the beginning path to Nibbana, the inner middle path, the path of every Buddha and Arahant, countless number of them. When his perfections were to the fullest, he let go and abandoned everything, and his mind stopped here at this point, being still only, doing nothing else apart from that. From the beginning until he attained enlightenment, no more defilements. His mind was pure and was free from all sufferings, filled with only bliss all the time, being free from the prison, the cycle of birth, to Nibbana. Therefore, the 7 base at the center of the body is very important. That when he attained enlightenment, he passed on the knowledge to all disciples, the meritorious ones. They followed his example. The path that we're familiar with, the practice of the middle path, the middle way, both externally and internally. You live your life not in the extremes, in both ways, not too comfortable, not too sad. The mind is neutral until it can let go of everything and be still only. Entering the middle way within the body, the mind will stop here at this point, at the 7th base, at the center of the body.
And all his disciples stopped their minds here as well, following his practice from the beginning until they attained Nibbana. Being arahants, therefore, Nibbana is within all of us. It's up to you to be aware of it. The Lord Buddha taught this fact to the disciples, and they attain different levels according to their perfections, from being good people some attain chana, some attain kotapu level, some attain the middle level between normal people and attaining enlightenment. This middle path is the only path that the Buddha taught his disciples who attain Dhamma according to their perfections. But it's the only path. It's like when you're going to Chiang Mai, you pass many provinces. Therefore, this middle path is very important. We were born in this lifetime. We are lucky to be aware of this fact and to practice the same way. You have a lot of merit, especially if you can stop your mind and you can see clearly the middle path. When your mind stops and falls to the center, a Dhamma sphere will rise up. It's a clear sphere. It's the beginning part of the middle way. It's the beginning of Nibbana. The first path to Nibbana is the first Dhamma sphere. To see Dhamma in Dhamma is a clear sphere. It comes with happiness and purity, with clean mind, the true insight, the true knowledge, clear, clean, bright, and pure, all happening at the same time when the mind is still. You see more Dhamma within Dhamma, sphere within sphere, various Dhamma spheres, clear, clean, and pure. When you see Dhamma, you soon see the Buddha that is within yourself. The same way as our Buddha, who attained the Buddha within himself, and he insisted that Dhammacakka is within yourself. The Buddha is Dhammacakka. That was in his body. And he taught people how to attain that. That is the inner Buddha. You must see the Dhamma sphere first, the clear sphere that mentioned before. Be still only. Soon you reach the inner Buddha.
You see the Dhamma and you see the Buddha. เป็นกายที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ It's the body ส่วนทุกประการ with the complete marks of the perfect man, clear, pure, ประดุจรัตนะที่มีความใส like clear gem, หินที่มีค่าทั้งหลายเช่นเพชรเป็นต้นเกศดอกบัวตูม with lotus bud at the top knots, คนประเสียนหรือศีรษะที่เรียงรายด้วยเส้นประศกหรือเส้นผมที่ขดเวียนทักษิณาวัตรหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเรียงรายอย่างเป็นระเบียบในอริยบทสมาธิ in the sitting meditation posture, on a plate of chana. นั่นแหละคือพระตถาคตเจ้า That is the Buddha that is within the body. เราเป็นชาวพุทธ We are Buddhists. ต้องรู้จักพระตถาคตเจ้า We must know the มัน Buddha. คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง He is our true refuge. Nothing else สิ่ง is comparable. จะต้องดับทุกข์ได้มีแต่สุขอย่าง You can rely on the Buddha. He can end our sufferings มั่นคงเป็นตัวตนของเราที่ with true happiness, ที่ with our true self, เป็นอิสระจากสิ่งที่ being เรา free เป็นตัวของตัวเองจริงๆเลย from things that cover us, อย่างสุขขังอัตตาของที่สุขล้วน being our true self เป็นอิสระภาพ with total happiness and freedom, กิเลสบังคับครอบงำ not being controlled by defilements and impurities of the mind. แล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลงเวลาเรามีทุกข์ก็ไปพึ่งท่านได้ And we can rely on Him all the time. เมื่อเรามีสุขก็สุขยิ่งขึ้นไปอีก When we're happy, we'll be happier with the true refuge. ถ้าไม่มีสภาพอย่างนี้ไม่มีสภาวะอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ที่ If you can't find this condition, then you have no refuge. จะเป็นต้นไม้กลางไม้ภูเขาโลกาอารามศักดิ์สิทธิ์ผู้วิเศษทั้งหลาย You can't rely on trees, ถ้าไม่เป็น mountains. สุขอัตตาก็ไม่ใช่ที่พึ่งถ้ายังเป็น They're not the true refuge. They're impermanent, กาย not the true refuge. The The body is filled with Dhamma. ในระยะ That's why it's called Dhamma body. ที่พึ่งที่ระลึก This is the true refuge. ควรจะนึกถึงให้ได้ We should be aware of it all the time, เดิน in every posture, กิจวัตรกิจกรรม in every activity, การดับทุกข์ก็ต้องนึก as well as to end sufferings. จึงจะเป็น You have to think of this only. ให้เห็นชัดให้แจ่มอยู่ตลอดเวลา That's the true refuge. See it clear. พุทธต้องรู้จักอย่างนี้ Buddhists must be aware of this fact. มรณะก็แปลว่าแล่นไปคือใจของเราเนี่ยแล่นมาสู่ The mind ที่ระลึกนี้ moves to the true refuge, ที่เดียวเขาเรียกว่า to be still at this point, มาสู่ที่พึ่งที่ระลึกคือพระรัตนตรัยในตัวหรือพระธรรม and that is the inner triple gem ใสแจ่มอยู่ or Dhammacakka that is bright within the body. ขยื่นเคลื่อนกลายไปไหนก็จะเห็นชัดใสแจ่มไปดี You see it clearly no matter what you do, เห็นยืนเห็นเดิน sitting, standing, lying เห็น down. ชัดใส You see Him clearly. อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริง So you can be called the true Buddhist, the true Ubasok and Ubasika, กับพระรัตนตรัยใน who are near the triple gem within. ซึ่งมีสามอย่างเขาเรียกว่าไตรสรณคม This is called Traisaranakom, มีธรรมรัตนะ Buddha Ratana, Dhamma Ratana, and Sangha Ratana. พระธรรมกายคือพุทธรัตนะ The Dhammacakka is Buddha Ratana, หรือคลังแห่งความรู้ซึ่งอยู่ในกลางกาย is the place of knowledge ธรรมกายเนี่ยเรียกว่า in the middle of Dhammacakka body, จะมีลักษณะ and that is called Dhamma Ratana. It's a clear sphere เกินคว
clearer than anything else on earth, bright, at the center of the body. That's the knowledge of Puttaratana. แต่ธรรมนั้นก็ยังมีสิ่งที่รักษาธรรมต่อมาอีกเรียกว่าสังขารธนะ And there's another one which is called Sankaratana, which is in the middle of Dhammaratana sphere. More refined Dhammacakka body overlap each other. These three things, even though are called differently, but they go together. They cannot be separated. Like a diamond that has hardness, clearness, and beauty. They go together the same way. Buddha, Dhamma, and Sangha go together, but they're called differently because of different characteristics. Buddhists must know this fact. You must attain this level to be a true Buddhist, to know the truth of life, to know what the true refuge is, to be aware of the truth of life. Once you know this, you will be awakened from the sleep, to be free from defilements. We are being forced with impermanence, sufferings. So if you're free from all that, it's like you're waking up from the dream and illusions. Once you awaken, the mind will be cheerful, just like a blooming flower. The mind will be clear and clean, not attaching to anything. The mind is clear, not attaching to people, animals, materials, etc. You can be happy even when you're alone. Being in forest, in a cave, under a tree, in cemetery, you can still be happy on your own. This is miraculous. So before we perform the food offering to the Buddhas, let us find the true triple gem, the inner triple gem within, which is the true refuge for all of us. Place your mind at the 7 base, at the center of the body. Do it gently and comfortably. You can visualize a clear sphere. You can visualize a clear Buddha image. Or you can just place your mind to be still and maintain your mind with the mental mantra. Samma Arahang, Samma Arahang, Samma Arahang. Maintain your mind to be still. Let us meditate in silence for the remaining time.
สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วต่อจากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชา When our body, speech, and mind are clear, clean, and pure, and being able to support the big merit, let us now proceed with the food offering to the Buddhas. Close your eyes, sit with your palms together in the prayer position, and recite the words together. กโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธรัตนะพุทธรัตนะธัมมรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสังฆรัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ We all unite to worship with flowers and fragrance to the great Buddhas in the past, innumerable of them, Buddha, Dhamma, and Sangha in the past, innumerable of them, พุทธรัตนะ ธัมมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ we all unite to worship with flowers and fragrance to the great Buddhas in the present time, Buddha, Dhamma, and Sangha in the present time, รัตนะ ธัมมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวม we ใจ all unite to worship with flowers and fragrance to the great Buddhas in the future time, Buddha, Dhamma, and Sangha in the future time, ภาคเบื้องหน้าอิมัง สุปพยัญชนะ สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สัมปันนัง สาลีนัง สาลีนัง โภชนัง โภชนัง พุทธกังวะรัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ พุทธัสสะ ธัมมัสสะ ธัมมัสสะ สังคัสสะ สังคัสสะ นิยาเทมะ นิยาเทมะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ we all unite to offer meal to the Buddhas, both main course and dessert, to the great Buddhas ธารัตนะ ธัมมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ we all unite to offer meal to the Buddhas, both main course and dessert, to the great Buddhas in the past, innumerable of them, Buddha, Dhamma, and Sangha in the past, innumerable of them, พุทธรัตนะ ธัมมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวม we ใจ all unite to offer meal to the Buddhas, both main course and dessert,
to the great Buddhas in the present time, Buddha, Dhamma, and Sangha. In the present time, พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สังฆรัตนะ ญาณรัตนะ ญาณรัตนะ ข้าพระพุทธเจ้ารวม we ใจ all unite to offer meal to the Buddhas, both main course and dessert, to the great Buddhas in the future time, Buddha, Dhamma, and Sangha. In the future time, may the merit that all of us earn from this offering help to destine all of us to benefit, to be joyous, to succeed in the path and fruit of nirvana. At this moment in time, may this be the foundation of nirvana. After we have said the words to offer food to the Buddhas, let us continue to meditate like before. Unite your mind to be still, softly, at the seventh base at the center of the body, that is, in the middle of your stomach, 2 finger widths above the navel. Still your mind. Be still, softly, gently, and comfortably. Keep still continuously. The mind will slowly move within, being free from the coarseness to spaciousness, wide space, like in the space, spacious. You feel light and comfortable, body expanding wider and wider until your mind stops. Fall to the center within. This is for the ones who can do it. But for the beginners, just do what you can, that your mind can attain with comfort. For the ones who attain the sphere, keep your mind at the center of that Dhamma sphere, clear sphere like a diamond, as bright as the midday sun, but clear and cool, not stinging the eye. For the ones who attain the inner body, stop your mind at the center of that inner body that you attained. Could be refined body, celestial body, the one that you have achieved. Be still at the center of that body. For the ones who attain Dhamma body, still your mind at the center of that. The clear Buddha image, still your mind, softly, comfortably, with a clear mind, cool mind, clean. When you practice to be an expert, you can just touch your mind at the center of it. It's like the middle of your body is the path of the mind to move to the inner triple gem.
It will move inward. Now visualize the food offerings, main course, dessert, flowers, fragrance, in front of you, in front of the Buddha image. Visualize this food offering that you have prepared meticulously. Place it in the refined mind. It will be clear and bright at the center of your body, to your inner experience. For example, at the center of the Dhamma sphere, the center of body, within body, the center of the clear Buddha image. Still your mind softly like so, and respectfully invite the great teacher and his team, the most venerable Luang Pu, Mara Vanquisher, and both Kunyai Ajahn, Maharatana Ubasika, Ajahn Khon Nok Yung, our Kunyai Ajahn, and Kunyai Thong Suk Samdang Pan. They have Dhammacakka. They have expertise in Dhammacakka knowledge. Respectfully invite them. They are waiting for us. When you think of them, they will take us within their bodies, at the center of their Dhammacakka bodies that are clear and refined. Countless number of them. They perform Dhammacakka knowledge, and we visualize with a still mind. Visualize the food offering to the Dhammacakka bodies of all the Buddhas and Arahants. They have attained Nibbana for a long time. They are all in Nibbana, being free from cycle of life, being free from the three realms. Countless number of them. They are in the clear Dhammacakka bodies, very big, at least 20 y in breadth and height, clear and pure. Countless number of them. All kinds of Buddhas and Arahants. The Dhamma bodies of the lone Buddhas. Countless number of them. The great teacher and his team who purified our food offering to be more refined and pure. And offer it to the Buddhas and Arahants. The Dhammacakka bodies are peaceful in Nibbana. They are our merit field to all of us. And the great master and his team are offering food to the Dhammacakka bodies of the Buddhas and Arahants. They will increase the merit. Offering food to the Buddhas. The food offering to the Buddhas is hard to happen.
there must be the birth of the team, the conquering part, being born to pursue perfections, to be able to do this thing, to offer food as a homage to the Buddhas. We were born in this lifetime, being able to offer food to the Buddhas, purifying the coarse food to a more refined form, and offer it to countless number of Buddhas and Arahants in Nibbana. They are bright with purity. There's a lot of merit happening now. It's a special merit only for the ones with the same goal to conquer Mara and to reach the utmost of Dhamma. This special merit will cut down the bad consequences in our lives, to be free from sorrow, suffering, harm, and illness, to lessen the severity of the bad consequences, and to have a complete plan, set of plan, to the utmost of Dhamma, to be born again, to pursue perfections, to see Dhamma during the early age, to be able to recollect the past lives, and to pursue perfections from childhood until the last day of our lives, in every lifetime, until the utmost of Dhamma. So this is a very special merit, which is hard to happen. If we do it in the normal way, the power of merit is just like the rain falling in a big jar. But with this merit of food offering to the Buddhas, it's like the rain falling everywhere. This is quite a miraculous happening. The great teacher and his team will investigate everyone, looking through each one of us, the defilements within us with bad consequences, having life obstacles. They will rectify that for us, inviting the Buddhas in Nibbana to rectify that for us and to have the stream of merit to be with us in every lifetime. With this lifetime, they will link the wealth stream of merit to be with us, to have endless wealth, to be kind-hearted millionaires, supporting Dhammacakka knowledge, to have good family, Dhammacakka family, to attain Dhamma easily, to attain Dhamma truthfully, to be successful in work and business, to be great, meritorious people, to persuade people, to make merit,
to have comfortable life. บุญนี้ก็จะติดมา This merit will be with us, ทายธรรมเหล่านี้ and the food offering ก็จะบังเกิด will be transformed วิมานของตนเอง to celestial ส่วน matter. นำไปแจกจ่ายกับตามวิมานต่าง It will be offered ๆและ to ประกาศกล่าวว่า celestial beings as well, ของหมู่คณะเราของบุคคลนั้น to be known that the food offering is from every one of us. เรื่องลืออยู่ในภพภูมิต่างๆเหล่านั้น In different realms, ที่สามารถรับบุญได้ for the ones who can receive จะเป็น the merit. กับบรรพบุรุษบุพการี Part of the merit will be dedicated to our ancestors, ของเราที่ละจากโลกนี้ไป our loved ones, the deceased ones, ระลึกนึกถึงท่านบุญ the ones that we think of. อุทิศส่ง The merit ท่านเหล่านั้นที่อยู่ใน will reach them ที่รับได้ for the ones who can receive it, กรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ to lessen their bad consequences, ที่ทุ to กข์ suffer มาก less, พ้นทุกข์ and to be free ที่ from มีสุขน้อย sufferings, ก็จะมีสุขมาก to be happier, มากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและโดยเฉพาะวิมานของเราเองนั้น and especially our celestial mansion. ทั้ง There will be wealth, ทิพย์ celestial wealth, น้อยทีเดียว celestial attendance. เราเป็นเจ้าของบุญที่เกิดขึ้นจากการบูชาข้าวพระ We are the owners of this merit. ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ For the remaining time, อธิษฐานที่ make good intentions, บริสุทธิ์ make resolutions with clear mind, อันใดก็ตามไปทางจิตนึกถึงบุญนี้แล้วก็ make good resolutions with this merit จนกว่าจะถึงเวลาควรเราก็จะได้พร้อมใจกัน until the suitable time เป็นสังฆทาน to offer meal to the monastic community. ประพฤติธรรมกันต่อไปต่างคนต่างนั่งอธิษฐานจิตกันไปเงียบๆนะจ๊ะ Let us continue to make our own resolutions quietly for the remaining time.
ลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสาธุ เราตั้งใจก We ล่าว now request for the remains of offerings by saying Se Sang Mang Kalang Ya Jama together. เสสังมังคลังยาจามะ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า Next, we will have the ceremony to offer the Buddha images to the monastic community. The offering saying will be led by the representatives of our congregation today. ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปัปภาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมามะยังพันเตอิมามะยังพันเตปรมพุทธปฏิมาปรมพุทธปฏิมาสัปริวาลาสัปาริวารา รัตนทีปะรัตนทีปะสังฆเจติเยสักขะเจติเยปฏิฐานายะปฏิฐานายะภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะนิยาเทมะนิยาเทมะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมาอิมาปรมพุทธปฏิมาปรมพุทธปฏิมาสัปริวาลาสัปาริวาราปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ Venerable monks, all of us would like to offer the casting of Buddha images together with other offerings to the monastic community to be placed in เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์เสถียา May the monastic community accept this casting of Buddha images together with other offerings from all of us for the benefit, happiness, and attainment of Nibbana to all of us forevermore. สาธุลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือกัลยาณมิตรพรพัฒน์นรารัตน์ Next, we will have the ceremony to offer midday meal to the monastic community. อิมานิมะยังพันเต อิมานิมะยังพันเตพัตตานิ
พัตตานิ สัปปะริวารานิ สัปปาริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ อิมานิ อิมานิ พัตตานิ พัตตานิ สัปปะริวารานิ สัปปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีฆรตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานายะจา นิพพานายะจา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ Venerable monks, all of us would like to offer food and drink together with other offerings to the monastic community. May the monastic community accept this meal together with other offerings from all of us for the benefit, happiness, and attainment of Nibbana to all of us forevermore. สาธุตั้งใจกรวดน้ำอุ Be ทิศ prepared to dedicate the merit and receive the blessing from the monks. Unite your mind to be still at the center of the merit sphere, which is the bright sphere at the 7 base at the center of the body. Place your mind gently at the center of that sphere until it expands, and think of all the people you intend to share the merit with, be they alive or deceased, people you owe gratitude to, your parents, grandparents, ancestors, teachers, relatives, friends, all the loved ones, including your guardian angel, the wholesome celestial beings, and people you have done wrong with in the past. Let it be forgiveness to each other and share the merit accordingly and receive the blessing from the monks. ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโน
สุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินนสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏฐโกธนวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยสวัฏฐโกพลวัฏฐโกวันวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติธนังอาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุติจะยสวาสตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุ ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ Let us pay homage to the Triple Gem together. มาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Bow. Putto Menato. The Buddha is our refuge. สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ Bow. Dhammo Menato. The Dhamma is our refuge. ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนัมมามิ Bow. Sankho Menato. The Sangha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the presiding venerable and the monastic community together. Bow. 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 ขอให้ลูก
May all the children of the most venerable Luang Pu, Luang Po, and Kun Yai, and all the great pursuers of perfections, with your families and attendants, both in Thailand and overseas, all over the world, be happy and prosperous. May your all good wishes be fulfilled. May you be free from sorrow, sufferings, illness, and harm. May you have long life to pursue perfections for a long time. May you attain Dhammacakka easily, with endless wealth, to be with you in every lifetime, and to follow the great teacher, to pursue perfections until the utmost of Dhamma forevermore. สาธุเรียนเชิญทุกท่าน May I invite everyone to pay homage to the Buddha image together. Bow, bow, bow. Ladies and gentlemen, this is the end of morning session of English translation, broadcast live from the Magha Center in Thailand. We would like to thank you for your participation. The afternoon session will start again at 1:30 p.m. Thailand time. We look forward to having you here with us. I'm Suriporn Vanitvetin from the translation team. We'll see you at 1:30. ผลบุญที่ท่านได้คำจุนพระพุทธศาสนาสร้างบารมีสมที่ได้เกิดมามนุษย์เทวาอนุโมทนามนุษย์เทวาอนุโมทนาบุญกุศลที่ท่านทำครานี้จะติดตามต่อไปภายภาคหน้าให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพานให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน